Aceh ini apa yang kurang? Semua ada. Peue nyang kureueng Aceh nyoe? Hana nyang kureueng. Sumber daya alam melimpah. Aceh. Pengen batu bara pergi ke Nagan Raya, pengen emas pergi ke Aceh Selatan, di Aceh Selatan kon simayam méuh, gunong-gunong méuh na. Man peue jeuet le aneuk muda hana meukawen lom inoe han? Padahai gunong-gunong méuh na tanyoe. Ilôn jameun na ngon sidroe watée kuliah di Jogja, ureuëng Aceh Selatan. Lôn tanyong, "Ayah peue keureuja i gampông?" "Kueh-kueh méuh." "Oh, teuingat lôn kaya kueh-kueh méuh." "Na kaya?" "Hana, gasien." "Padé kueh méuh mantong gasien." Pengen minyak pigi ke Aceh Timur, thon baroesa mantong bak 300 meuninggai ureuëng-ureuëng. Pengen gas pigi ke Lhokseumawe walaupun tinggal euncitnya aja. Pengen ganja pigi ke Bireuen, lengkap. Pengen kupi pigi ke Takengon, pengen garam pigi ke Tanoh Anoe, pigi ke Tanah Pasir. Peue nyang hana, lengkap. APBA kita berapa? 17 triliun. Le péng 17 triliun nyan. Nyoe tatuka keu péng bicah nyan, jeuet ék u langét, tasuson, tasuson, tasuson. Kenapa banyak 17 triliun? Karena penduduk kita hanya 5 juta. Anggaran banyak, penduduk sedikit. Teuku Markam asal Panton Labu, pengusaha Aceh tempo dulu, penyumbang 38 kilogram emas di Monas, Jakarta. Kon mayang ureuëng Aceh. Aceh adalah orang yang membeli pertama pesawat Seulawah Agam ngon Seulawah Dara. Seulawah Dua na. Aceh. Pelabuhan Krueng Geukueh, Sabang, hilir mudik lintas negara. Aceh. Maka Ibnu Batutah mengatakan Aceh laksana kepingan surga. Nyan Aceh. Tapi apa dampaknya, realitasnya? Kemiskinan di Aceh 15 sampai 17% adanya. Dari 5 juta penduduk Aceh, 850 ribu miskin. Itu baru miskin, karena Badan Pusat Statistik membagi kemiskinan menjadi empat. Pertama, miskin. Kedua, sangat miskin. Ketiga, rentan miskin. Keempat, hampir miskin. Nyang miskin 15%, man nyang hampir nyan padum persen? Gara-gara corona ini berapa banyak yang hampir-hampir ini berpindah posisi? Naik BBM, yang rentan miskin pindah ke hampir miskin, yang hampir miskin pindah ke miskin, yang miskin pindah ke sangat miskin, yang sangat miskin pindah yue likot rumoh keudeh, yue bak mané keudeh, ka meuninggai hana lé. Itu problem. Hingga saat ini data belum berubah. Aceh provinsi keenam termiskin di Indonesia. Number one di Sumatera. Payah takheun ngon bahasa Inggris ngon lagak bacut. Di Sumatera. I Lhokseumawe peue hana? Na cit. Saya baca data BPS. Di Lhokseumawe itu kemiskinan sekitar 12%, di atas rata-rata nasional juga. Apa yang kurang? Lengkap. Tapi itu nyatanya, nyoe listrik nyang tapakai tanyoe gah lagak keudeh macam, nyoe kon listrik Aceh, listrik Medan. Nyoe seandai jih Medan peureulée keudroe, ha, meurumpok tanyoe, maka provinsi paling banyak mati listrik provinsi Aceh. Untông Ramadan nyoe hana le mati. Nyoe Ramadan ka u likot pane na. Ada tanya, "Peue jeuet maté lampu lé?" Untuk menghadapi bulan Ramadan. Buleuen puasa maté cit lampu, teungoh tabuka puasa, teungoh takheun Allahumma laka sumtu wa bika amantu, klap maté lampu, tateumeunak sigoe nyan. Lheueh meudoa teumeunak. Nyan ban watée maté lampu. Boh manok nyang geutanyoe pajôh, soe po boh manok? Boh manok Aceh. Kon, pane boh manok Aceh? Boh manok Medan, bahkan leubeh jiôh lom boh manok Australia nyang tapajôh geutanyoe nyan. Persoalan kita. Bukankah dulu sejak Belanda sampai kemarin pada saat konflik bersenjata, apa yang dituntut? Keadilan. Apa yang mau dibereskan? Ketidakadilan. Jameun jeuet tapeusalah pusat. Pusat hana paih, pusat hana paih, pusat pat paih that teuma. Nan mantong pusat. Jinoe hana pat tapeusalah lé, payah tapeusalah mata, payah tapeusalah punyueng, payah peusalah jaroe, payah peusalah pruet droe maséng-maséng, hanjeuet lé peusalah pusat. Itu persoalan kita hari ini dan itu persoalan ketidakadilan.